أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah Subhanahu wa Taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu aziya kessú duniyabir hóbor hóbor loire cúmar óilam internationalor, Middle Eastor, Arkanor. Foila cúrur mazé onorare añí Middle Eastor hóbor hoói. Godoháliya Iranor supreme leader zibá niki Sayyid Ali Khamenei zibá asé, toi ibáye uggúa lecture diyé Jami Mosjidot mazé. Speech diyé de ére hoódde Benjamin Netanyahure ICC torfótti ziyólor giraftar goríballá arrest warrant jari goijjé, yián loi kafi no, ítare sázaye moot don sá, ítare dóron no dóri baade sázaye moot don sá, yián loiyóre kafi no óibo, dóron hoódde yián loiyóre. Ibáye hotá yián hoiyé. Yíanolla íte beci kotla kotli goijjé, beci masum ókkolore duniyati fura felaiyé. Yiánolla bóliyóre beci narazigi zahér goijjé. Yar forette Ayatollah Khamenei yián yó hoiyé de ki, lekin promise 3 zibá asé, promise 2 to ói giyói, mari felaiyé. Yar tesara zibá niki bebohár goríbo Irane, Irane ehón movement gorér, hátiyar ókkol ikká tikká lorer, zagat mazé, thíkanat mazé foóñsar. Irane kessú cis, hátiyar, héndilla thengor gari, héndilla mane ki aró bout kisimor cis ókkol, drone óite, fighter jet óite, fañs boratot mazé tin borat mal almost receive gorí felaiyé, gosi fai giyói Raciar inti. Toi ítara ekkán sorkare arekkán sorkarotte mal lode, mal diyóre mal loduwa, thiañr bodolat mazé, thiañ no lo. Mal añí tore yián diyum, tui añáre yián de. Toi za za lom forer, ta ta loiyé Irane. Mal 3% foijjonto receive goijjé giyói, aiyóre foóñsce goi. Toi buzá zadde ki Iranor IRGC torfótti hoódde ki, añára ankorib Israelore bodola loiyum, lekin añára hottónot mazé loiyum hoi no fari. Lekin movement gorát mazé asé tara, pura active ot mazé, toiyari gorát mazé asé. Toi buzá zadde ki tara bodola loibo de yián. Toi kiyólla Iranore edinna Israele maijjé de yiánor mazé sair zon foijjonto Iranor fighter mori giyói. Toi yiánor bodola Irane loibálla bóliyóre Irane toiyari goijjé, lekin jongor mahol de hísabe Irane ekkána sára Irane zedugún bodola loiyé, beggún time loiyóre loiyé de. Óhon óile óhon endilla no lo. Ó cúrur mazé to gal maitté óhon loiyum hoiyóre gal mare. Iín hodún tarar logic mor báiyain ól. Cis iín buzón foribó. Toi ehón filhal Irane toiyarit mazé asé, Irane promise 3 zibá asé, ibá hámaka bodola loibo de yián clear zana za. Toi ar mane ki Israelor torfótti yó, Israelor newsor torfótti yó yián clear goijjé Irane añárar uore hámla gorit fare, tarar military ókkolor base ókkolot. Irane zedún hámla goijjé, am civilians ore no gore, am civilians ókkolor mokanot mazé, tarar górot mazé no gore. Sida hoçé goijjé, Israelor zin niki base ókkol asé, military adda zin asé, inor mazé attack gore de Irane. Toi ibarot yó de promise 3 zibá asé, ibá yó de area r bútore maribo de base ókkolor mazé. Ehón filhal etodin foijjonto ceasefire or hono nam no accíl. Acanok Allah pakor hukum loiyóre godoháli onorare hoilam añí, ceasefire óit fare, video ibá foóñsite foóñsite. Ódode akér anjam, aziya ceasefire ói giyói. Hodinolla? 60 dinolla, 60 din. 60 din óile zodi 60 days, 60 dinolla ceasefire ói giyói. Lekin corot hár? Israelor. Ibár mazé zit hár, hár hár, hone zitte, hone hári giyói. Toi fel giyé de hon? Israel. 2006 mazé yó same mamala ibá. No buzó? Wapes, theng wagera félai wapes ai zagan foijjé Israelor IDF ókkolotté beci luksani óiye. Ítara asan buri táijje Hezbollah loiyóre war goron, attack goron, fight goron, asan buri táijje, lekin bari fori giyói. Hezbollahttí sorkarottí asé de cis ín no táile yó, lekin Hezbollahttí imani kuwot asé, imani dolot asé. Mor hozrot ól. Yián mazé dilcasp mamala. Netanyahu kiyólla norom ói giyói? Mor báiyain ól, etodin foijjonto ceasefire no. Trump zehón fai giyói, kiyólla Trumpor zedún business partner asé, beggún Lebanonot mazé. Fransor zin niki giya ókkol asé, business partner ókkol asé, beggún Lebanonot. Lebanonot mazé sirif eggúa no zat, bongzong, bata bongzong táke. Hár dormo milai zuliyóre táke. Gazat mazé faijjé de híndilla Lebanonot mazé no fare. Lebanonore lekin 3000or uore manúic cóhid goillé yó, Lebanone yiánor bodola mazé ódode 1200, 1300 foijjonto IDF ore apaic gorí felaiyé, añdá añtur banai felaiyé. Takriban 500 ódde 600 foijjonto wasili jahannamot fosaiye. Iín bade ítarar tank, ítarar mane ki base ókkol, ítarar zedún sai saman asé, iínoré foijjonto dó hit goijjé. Hone? Hezbullaye. Te Hezbullar kuwot mozbut, Hezbullatte imani takot asé, mar báiyain ól. Te 60 dinolla zehón ceasefire goijjé, ceasefire ibár mare, biccác ki? Ceasefire ibá to 10 zonor mare ekzon be opposite vote diyé de. No zone vote borabor diyé, 11 zonor mare 10 zone ceasefire olla vote diyé, ibá honnú aijjó clear no. Te lekin Lebanonor torfótti vote diyé ceasefire óibolla. Te Benjamin Netanyahu yó asanor sáte mani giyé goi. Yiánor mare Trumpor modot asé, Trumpor meharbani asé Netanyahur uore. Kiyólla ítar uore almost pressure forer. Ítar ehón ítar beçi zibálla zindigi gorer, íba foijjonto dehón Americanor mare zargoi ankorib. Te íta ezzoinna fori zaibo goi. Ítare híndala Netherlands mare, híndala mane ki France mare, híndala mane ki UK, zibá taré sát dito de, héçe uddú ekkuare elan gorí diyé, Canada, Sweden, Switzerland mare. Zaga iín mare ítare zodi agor zodi flight ot zodi lamer airport ot ehón dóri giraftar gorí felaibo. Ziyán mare Ayatollah Khamenei ye ki hoiye, ítare hode dóra loiyére enough no óibo, yián loiyére mane ki bas no óibo, ítare dóri sazaye mot don foribo. Íte zedún manúic ókkolore kotala kotli goijjé, genocide ókkol goijjé, hodún masum ókkolore toba goijjé, yiánor saza ítatte fansa, yián óiye de ki mot, ítallai óiye de yián. Toi mor hozorot ól, ehón filhal 60 dinolla buli ceasefire faisala óiye goi. Lekin ceasefire óiye de Lebanonot mare. Ceasefire óibar sirif 1 gonthar agote Beirutot mare Israele zobordos hamla goijje, ze hamlar video ókkol añí onorare giyat mare diyum, onora saiba WhatsApp channel ot mare. Yar forotti Hezbollah yó dode wapes flood war goijje. Flood war ot mare Hezbollah yó har hono air strike ore hono intercept gorí fare de héen no, hénti 10 mare bera at least 500 foijjonto do hit ó. Toi raitor 4ta baze ceasefire óiye. Toi ziyánor mare beci kúci óiye manúic ókkol, giyé goi de manúic ókkol wapes apuna górot, apuna zagat aiyér. Zendilla, for example, Bangladecot mare asé de Rohingya muhajir ókkol, iín zodi agar Arkanor zobin ARSA ye azad goijje Allah pakor hukum loi, yá to wapes Zakir Hén hol dóile zodi manúic beci kúci óibo na hom kúci óibo? Beci kúci óibo. Kiyólla zatte théngotti zobin hári loi félaiye, te nizor zobin fadde óile te beci kúci óibo na hom kúci óibo? Onora comment ot mare hoiba mor hozorot ól. Héndilla yá yó Lebanese ókkol zin niki Syria wagera ikka ikka Iraq wagera mare goille goi wapes aiyér kúci kúci ye tara. Lekin iyón mare so tara hondilla himmot. Lekin Israelor zin niki settlers asé, zin niki public asé, iín giyé goi, iín no aiyér aijjó. Ceasefire onor fore yó 60 dinor lai. 60 dinor bútore ceasefire bilkul na Israele mari faribo, na Hezbollah ye mari faribo. Endilla condition ot mare. Lekin goda haliya onorare hoiyi maramari ibát mare. Maramari ibát mare apunar lai nizor gínolla buli ore zukam foijje de Hezbollah ti. Noile Hezbollah no zukito. Israelor bútorotte hodde ki Benjamin Netanyahu goda haliya clip ekkán mare hodde añára jit, añára faiyi, añára toba goijji Lebanonore. Hezbollah re mita félaiyi. Lekin tara decor bútorotte hodde 100% maincé jit de yián hodde. 100% manúic, 20% aró bec. 20% maincé hodde ki jit no hodde, añárar har hodde, añárar song añárar borbadi tobahi hodde, tarar decotte hodde, tarar media ókkolotte hodde. Toi ítallai hono faida, hono faida no, balke aró luksani Israelor. Balke onora so, 1 gonthar agote ceasefire, 1 gonthar agote ze maragin maillo, ze niki hit goijje, ehón tara en en mane ki tank ókkol wapes loiyore zai no farer. Tankor majjotti dutur ói giyé goi, héndilla muúnti borbad ói giyé goi, balke manúic foijjonto do thaniyore ilaj gorer de goda haliya video iba guideline or khelaf óibo de hísabe, onorare no di di mor báiyain ól. Toi zobordos mar háiye, ze margin Hamas e mari no failleyó, lekin zobordos mara hone maijje, Hezbollah r songothon ókkole maijje. Ehón filhal 60 din foijjonto, 3 mac 60 din hodde, no, 2 mac 60 din hodde, 2 macor bútore óito fare Israele aró tar Benjamin Netanyahu hodde ki añáttu hodde plan asé, añí hodde action loi fariyum, agar añí marito saidde zaga ókkol mare añí mari fariyum, hoiyore te elan gorí di. Lekin hono borosa nai. Te yiánor babote kessú mane ki oinno oinno journalist ókkole fusár goijje, potorkar ókkole fusár goijje, Gazar cánor mare ceasefire or babote ki obosta? Te yián yó Biden e hodde ki ankorib yiánot añára aca gorir, ummid gorir, yiánot mare yó ceasefire ói aibo en hoiyore. Lekin Trump uçí bade zodi agar January mare, ite zodi agar zodi 1 mac mare zodi dec gosi faiye de óile, cánti te gorí fare né, Allah taala tara ta kobul gore né no gore. Lekin Gazat mare yó hono aziya, Gaza hono borbad óiye de hén no, lekin civilians ore borbad gorí faijje de. Zibare te borbad gorí billa buli eddugun hóroca goijje, time, foisa, dolot, beggún. Lekin hótom gorí no fare, ziba Hamas hodde songothon ibare. Iba aijjó foijjonto do kuwot loiyore mor báiyain ól, strongly ehón fight gorer odode Gazar bútore. Toi ibar loi no fare de óile Hezbollah loi keéngori faribo, onora comment ot mare hoi aiba yián. Toi itaratte Allah pake itarare imani dolot diye mor hozorot ól. Allah taala tarare imani doulot diye, imanor mukabalar mazé tamam duniya ki mar bainal rui barabar. Toi filhal, iín óilde Middle East or hóbor. Russia loiyóre, ehón Ukraine loiyóre, jong beci zobordos, foilláttu boro beci giyé level, ehón lagatar Biden zaibar woktot mazé zedún approval ókkol di félaiye mariba, ziyánot mazé ehón filhal permission donor zoriya riya. Hone, ziba niki Joe Biden e permission donor zoriya hodún manúic ókkol mori giyé goi. Yíayo zaite zaite Ukraine ore ijazot donor zoriya. Ehón Ukraine e maijjil thík asé, Russia r hokkán zagat mazé tobahi óiye, lekin Russia ye mare din ajib sa mara. Russia r mara egin Russia r kuccú nuclear onorare dahailam video mazé. Ziba niki WhatsApp channel asé héçe. Halot beci hóraf mar bainal. Ukraine tori faijje de, tiya faijje de, NATO r zoriya, Europe or zoriya. Noile Ukraine ore fú dile dóuri zaibo goi. Ita tonai cokti asé de no. Ehón filhal 6 mac foijjonto mar bainal lorai bilkul ki ói táke, bilkul 3 mac foijjonto, 60 din foijjonto hono lorai no solibo, 2 mac. 2 mac foijjonto hono lorai no solibo, ceasefire ói giyé goi, lekin ódode Gazat mazé marer, ódode ceasefire ói bade gonta 2 gontar fore Siriyat mazé mari diye, hone Israile maronor sáte sáte ódode dui zon foijjonto mori giyé goi, dui zon gayel óiye. Toi héçe Russia r base ói asé, Russia ye añí edin no hoilam onorare, Russia ye mozbut goríyore héçe ki gorí félaiye, adda banai raikké. Toi ehón filhal mar bainal jong ek torof Lebanon or torofottú thánda óiye de yián ekkán faida óiye, Allah pakor cúkur. Gazat mazé yó zodi thánda ói zagói de óile alhamdulillah. Toi ziín borbadi ókkol óiye ígin wapes fencing goron, wapes íinore dubara banon, bout cómoi laibo. Ziyánor mazé complete jong hótom ói zagói de óile, toi bade yiánor cáne mazé hotá hoó zaibo de, noile bilkul hotá hoó no zaibo. Kiyólla tobahi bade héçe kuccú nai mar bainal. Toi iín óilde Middle East or hóbor, mar hozrot ol, ehón añára ziín niki jong ókkol ór, yián ekkán sára buzi, jong kiyólla aziya, Houthis yó, Lebanon yó, híndilla Syria yó, Iraq yó, itará kiyólla mare de, Gaza yó, iín kiyólla mare de itarare. Itará mare de sirif Filistin olla buriyore. Filistinir tará kiyólla híndilla dami. Itarare Allah taala ye Baitul Mukaddas, Al Aqsa mosjid ore gifas goijje, ata goijje. Yián olla buriyore jong iín ódde mar bainal. Ita hozon loiyore céri faribo, hozonore mari faribo. Óde óde guri guri ore óde de iín beggúnor jong óiye de zobin yián olla Filistinir, ziyán niki Al Aqsa mosjid asé, yián olla. Mar hozrot ol. Jong ibá hótom no óibo, jong ibá temporary ketta kanna lai. Óde óde aziya añára bocpon lóti dekí de, mare de, more de, iín be dekí de mar bainal. Ítalla duniyar mazé hár zaga safe táke, sirif zaga iín safe no táke, igin óiye de Islamor tarik ore foro de óile, só de óile, onora añára sini fariyum, mar hozrot ol. Ehón filhal mar hozrot ol, iín óiye de Middle East or fura asta hóbor. Ehón añára aiyí Pakistanot, Pakistanot mazé yó Imran Khan olla buriyore vote goijje. Imran Khan zehón ziti giyé goi, híndilla Islamabadot mazé musolman ókkol furai giyé goi, Imran Khan or mane ki release goribálla, reha goribálla, zibáre hono kosur nai, zobordosti hokkán case dhaliyore zobordosti dhali diye, ehón ibáre reha gori no der, héçe ehón curfew nazil gori diye, 3 din foijjonto manúic nela gori no farer, hén halotor mazé manúic ókkole zobordost protest ókkol gorer Imran Khan olla buriyore. Toi Middle East ot mazé yó ehón halot bilkul subida nai. Hindustanot mazé yó ehón mane ki ziín niki kattar Hindu ókkol asé, ziíne hono dórmore no mane, hono insaniyotore no mane, ígine ki gorer? Híine sirif koumor bútore tingula diyore koumore lorabar, híndilla musolman ókkolor mosjid ókkolor mazé mane ki mondir, tarar mondir hoi hoi bade mane ki híndilla bulldozer mariyore cóhid gorabar. Takriban 40 cán foijjonto mosjid ehón filhal cóhid gori félaiye mar bainal. Itarar target ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán mosjid ókkolore nicana gorer, Allah pakor gór ókkolore. Toi iín óiye de mar bainal Middle East or hóbor. Ehón mar hozrot ol añára aiyí Arkanor zobinot. Arkanot mazé yó toi Rohingya ókkolor cánot mazé kuccú hotá hoibálla buriyore Karim Khan zibá asé ICC r, ibá tesara bar ibár travel ér bútore kuccú Rohingya ókkol loi dola óiye, Rohingya ókkolor hal hali fusár goijje. Toi iín óiye de mar bainal hámica hóbor luza foóñsar ICC t mazé, ICJ t mazé, toi Rohingyar mosolla na muúmikká giyé, zeddúrot mazé submit goijjé, héddúrot táki giyé goi, honó ekkán change no bodole. Sab kuc bodola faibo de, Allah pake bodolibo, hoóñtte Allaye hoóñtte bodola faibo, onora añárar hásilot bála óde óile, onora añárar amol zodi sóiyi óde óile, añára zehón amol sóiyi gorí félaiyum, Allah pake añárar hálotore sóiyi goríbo. Job tok ke añárar amol sóiyi no óibo, tob tok ke Allah subhanahu wa taala hálotore sóiyi no goríbo, mar báiyain. Kemor hálot mazé dikor onora, kemor hálot, groundor hálot dikor. Aziya groundor bútore yó Mog ókkolor zulum ókkol to hár góre góre hodún thiañ mager Mog ókkole, héndilla zobordosti gorí Rohingyar fuain ókkolore, yar agotí tara detention ot mazé lekí de héndilla Rohingya fuain ókkolore dóri dóri bade tara ki gorer ehón, sit mazé use gorer. Toi mar hozrot ol, yían mazé takriban ARSA loiyóre héndilla mane ki Mog bagi loiyóre kuccú fight óiye de kuccú hóbor zana zar, lekin atijja aijjó hoi no fari, aijjó information complete no fai. Faida óile onoráre incállah hoiyúm, Mog hodún foijjonto wasile jahannamot foóñiccé, ar sátti yó hodún foijjonto gáiyel óiye, ín beggún incállah detail hísabe hoi deháiyum. Kiyólla hóbor aijjó yián confirm no, aijjó kessú hala hata hóbor aiyér de groundor bútore. Te ehón kiyólla Mogor focus óiye de Arkanor Mongdo ziyán asé, yián tarár focus. Yián zodi tará kobza gorí fare de óile tarár plan ziyán next asé, iínor uore goríbo de. Te ehón filhal yián amáre tarár time zargói, tarár timeor fúañti fúañti tarár sáti ókkol komzur ói zargói, mar hár, mane ki jahannamot foóñsar gói mar báinol. Te Allah taala taráre hár woktot mare hálak gorok, amin ya rabbal alamin. Mar hozorot ól, ahéri hotá yián onoráre yián aroz goríyum, ziyót táiba táko, nizor wotonor dorot, wotonor muhábbot fottí zonotte táham foribó mar báinol. Añárar zuban ibá, mar báinol, tuñí oinno zubanot mare házaro hotá hoó, tuáñr dar zuban ibát mare ze hotát mare mozagán faiyum, oinno zubanot mare moza yián no faiyum. Ítalla woton zarátte asé tará hoi fare de wotonor kimot ki de yián, woton hóde ki de yián. Aijja añára zehón woton sára boni gelam goi, añára wotonor kodor, woton hóde ki yián añára nisinir, mar hozorot ól. Aijja añára zedún musolman asé duniyar mare hár koumot woton asé, dec asé, zobin asé, lekin añára onorátti nai de. Añára onorá bacinda aijja, onorá añára aijja, mane ki meheman onnani. Meheman hóde ibá meheman aibá de yó wapas nizor thíkana mare zai fare, lekin añára meheman ónor fore yó añárattú thíkana nai zaibálla. Kiyólla? Ín mar báinol añárar fósamor zoriya. Ítalla mar hozorot ól dec beci zorurot. Aijja añárattú dec táito, aijja añárar koumor sáte zedún mamala ókkolor, ín ekkán uddá noito Allar rahamote. Mar hozorot ól. Lekin dec nai de koum ibá, sáre mikká, índilla mane ki, fici zagói. Uite fali yó uñre, ite fali yó uñre, ze fate uñre, fici fela. Koum ibá loire, dec sára koum ibá loire, fottí zone faida tule mar báinol. Añárattú beggún asé noni, hottó hottór zobin ókkol fala fala giyé goi, hottó hottór gór ókkol fala fala giyé goi mar báinol. Bot, jañs, zodún cis fala ere añára gelam. Aijja foror decót mare aijja añára hondilla gulami gorir. Hoçé nizor gór, hoçé foror gór. Foror górot mare tuñí gusól goríba, hána háiba, gúm zaiba, mone hoódde yián tuáñtti. Gór yiánor girós motafik gorám foribó, lekin tuáñr górot mare óile kiyólla tuáñr motafik goríba de. Ítalla woton añárattú beci zorurot mar hozorot ól. Aijja woton, woton hoiyóre hodún duniyattú giyé goi añárar Rohingya mozlum ókkol. Lekin woton ódde, wotonottú tará giyé goi, wotonor honókkan tabdili no aiyé, honókkan changes no aiyé. Ín añárar obuz, añára buzí no faronor zoriya mar báinol. Allah taala buzíbilla toufik douk, Allah taala sáte sáte añára beggúnore fañs wokto nomazi hár woktot mare Allah pake fañs wokto nomazore woktor uore bajamator sáte adai gorí faribilla toufik douk, amin. Mar báinol, zeçé táiba táko, ziyót táiba táko, fañs wokto nomazore eri no diba. Ehónor zobanat mare manúic uba beci nekkar manúic, buzurgo manúic, zibá niki ehón fitna woktot, fitna dourot mare fañs wokto nomaz woktor uore bajamator sáte adai gorí fare manúic ibá buzurgo ehónor woktot mare. Ibá manúic ibá beci kuckismot manúic mar báinol. Aijja tuáñi beggún faiyó, duniyabir don dolot beggún faiyó, lekin tuñí imani dolot no fo, Allah pakor hukum no fo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika no fo, tuñí kuccu no fo. Duniyabi beggún fonor fore yó tuñí kuccu no fo. Lekin tuñí duniyabir hár ekkán jinis no fonor fore, yá to olfo gorí fonor fore yó, lekin tuñí Allah pakor hukum faiyó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika faiyó, tuñí beggún faiyó. Ítalla mar hozorot ól, Allah subhanahu wa taala añárare magede rasta dahái diyé de yián óilde nomaz. Nomaz fori Allattú magitam, Allah pake añárare hár ekkán jinis dito. Lekin aijja añára nomaz fori ar Allattú no magir. Balki aró nomazore fet di bade moklukottú magir. Íte nize magoiya héçe zaiyóre tattú magir. Allaye añárare keéngorí dibo? Aijja añára ho percent nomazore aijja woktor uore bajamator sáte forir mar báinol. Ehónor woktot mare aijja kuc nosib, ehónor woktot mare buzurgo manúic ibáttu boro asé honnúa zibá fañs wokto nomaz Allah pake foribilla toufik diyé. Tuáñr górot mare tuñí yó foro, tuáñr ahalore yó foro. Ar nomazore nomazor nani gorí foro, janola nomaz foro. Ze nomaze tuáñre modot gore, ze nomaze tuáñre hár buraittú basa. Mar hozorot ól, aijja só añárar halot. Aijja Allah pakottú no magir aijja añára. Allah hoódde ki tuáñra añár hukumore adai goró, añár hañsé sojida goró, tarfore añáttu mago. Honodin sojida goijjílam né? Honodin Allah pakottú maggílam né? Aijja sojida gorí magitam gorí Allah subhanahu wa taala dito ki náki no dito, mar hozorot ól? Mar hozorot ól, aijja añára hár góre góre benomazi boni gelam goi. Hé, aijja añára jumar nomaz gán be thaimor uore fori di, baki nomaz añára kiyar foijjonto udda no gorí. Allah taala buzíbilla toufik douk, tamam musolmanore fañs wokto nomaz woktor uore bajamator sáte adai gorí faribilla toufik douk. Mar hozorot ól, nomazot mare Allah subhanahu wa taala sab kuc nomazor bútore cupa raikké mar báinol, kamiyabi. Ítalla nomaz zehón añára foriyum, Allah subhanahu wa taala añárar hár ekkán cizot mare borkot dibo. Allah taala fottí zonore huzu khucur sáte nomazore fori faribilla toufik douk mar báinol. Tuñí edde añí otón foijjonto cánti kamiyabi no faiyum, zetón foijjonto nomaz no foriyum. Nomaz zodi foriyum, tarfore duno jahanor cánti edde kamiyabi Allah pake dilor bútore dháli dibo. Aijja honókkan duniyabir honókkan hissar mazé cánti faiyí de yián onora noóile komenot hoi aiyó. Kiyólla Allah pake duniyabir honókkan hissar mazé ki cánti to no rake, kintu kengóri cánti faiyum añára? Cánti rakíto na, mor báiyain ól. To Allah pakor wada sóiyi na, añárar mehénnot gora sóiyi, mor hozorot ól. Allah taala buzíbolla toufik douk tamam musolmanore. Hayat ennanore kodor gorí, Allah diyé de niyamotore kodor gorí, ahéri sáñs foijjonto Allah subhanahu wa taalar hukum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí zai faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci borahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.